Hambai, Pilawo Kaitor no. Hain hai tinini video was sung silai Ama Kaitor. Hayakeba, Mata Jerosalem. Abono tuyui, kok shalai nai. Oani Kristo no hamjaknai takhuk bukhuk no. Teyani, joto subscriber no ang sugang bayran koina musugo. Norok o borok bay, belai huske tongdi. O borok, Kristo ni kothma kahamno kibiwi, sungno, pemlok nani se, paisiwo. Hake Kristo ni jonghor Paul, e Korin, pondroni duini simisaro, hai hane grak kesawo. Ang norok no pirmani, a kothma kahamno, norok grak keromui dongke, mwthang Yake, norok poito khlai mani, abo kusubuya. Ang manmano norok no yapharo rukha. Abo no kokborok. Elembak seijak tongma haino Kristo jini sumsomni bagwi thwikha. Bo phobjakha hake Elembak seijak tongma haino sal thamni salo mwthang tisajakha. Aboni bara kokborok te gurui hwnai Paul shakha. Jisu thangai basamani pore bo sakbai thangno hai hwnai dage uisawo. Mathai 28 ni 18-19 wo जों नुगो जिसु बरकनि थानि फाइबै बरकनो हाय हनै शाखा जोगना हाबाय संसारनि बेबाक फान आनि यागो याफारजाखा आवनि बागैनो थांदि संसार गोनाङै बेबाक बरकनि थानि थांगै बरकनो आनि साग्रिस नामदि माने कथमाका हामपिदि फा साजला तै फलाकथारनि मुंगै बरकनो बाप्तिस्मा Rudi noibo sakbai thangno sawo au takhuk bukhuk kubui no kothma kahamni bara tei kokborok kurui tabo ama Kaitor ama Jerusalem o missioni mwngkha World Mission Society Church of God borok sakno Christian honoi no gosiwo borok Elembak tei no sini thani phaiwo tamo ke borokni phwrwngma borokni शिक्षा belai juda belai no alada tabo borokni phwrwngma chini ama Kaitor tongo honoi o amani thanibo simise thৈफ्ले langma runani fan tongo abo baithakni salo chini ama nukjaknai bini thanibo simise thৈफ्ले langmano mannai honoi borok prochar khlaibo borok apha Kaitor bo tongo Kristo Jisu no bo siniwo honoi gosewo tamokhe a ama Kaitorle boroni phaikaba phari जों borokni highlight topic poem namani Bible ni verse rokno nailai phunukjakmani 22 ni 17 phunukjakmani 21 ni 9 ni simi 10 jora phunukjakmani 19 ni 7 ni simi 8 jora te yaphang 1 ni 26 27 no te Galatia 4 ni 26 o butang rokno nawoi borok ama Kaitor mata Jerusalem tongo honoi borokno gumra khlaibo prochar khlaibo phemlawo aboni bagwi takhuk bukhuk ang koijawo norok phemlok jayna tei kahamkhe khnandi ang tabo Kaitor suwaruma tei no subai sukrubui sanani saitoknai phaidi जों borok je bars namani highlight topic no thanglai sinai phunukjakmani 22 ni 17 no जों Elembak nailai phola bai hamjaktal phaidi hwnoi sawo o kok khnanai rok joto no phaidi hwnoi masanai o tui kangnai borok phaidi o tui nungnamo chungnai borok mwthangnai tui no ahai no nungphaidi phola bai hamjaktal phaidi hwnoi sabo shakha phari जों boni sakani botang no nailai 22 ni 16 no ang Jisu norok motharok no omorok no sana bagwi ani suari no rohorkha ang Daud bosongni ang aitorma kusung oro Jisu motharok no sana bagwi bini suari no rohorkha tamo hi sana bagwi rohorkha phola bai hamjaktal phaidi hwnoi sana bagwi rohorkha hake जों romoi mankha
sini mwthagono sini mwtha bisingono pholabai hamjaktal tongo. Oro o birds no mata Jerusalem srohai hwnwi phrango pholabai hamjaktal wngkha abo afa kaitor bai ama kaitor abo paithani salo nukjaknai borokni kailai panda ngnai hwnwi borok phwrwngo. Hake oro pholabai hamjaktal sabo takhuk bukhuk rok oro pholani kok sajakmani abo aphabuya Kristo buya abo wngkha a phola Kristo chwngno samani John 16:7 wo ahai phano ang norokno soino kubui kok sao ang thangmani abo norokni bagwi kahamse tamni hinkhe ang thangyakhe a subanai norokni thani phaiglak phia ang thangkhe norokni thani bonoro horwanu abo wngkha a phola John 14:16 samani ang aphano sawano hake bo norokno tei khoroksa suwanai rohorwanu abo no kubui ni phola bo norok bai tongphlainai abo wngkha a phola samung 2:4 nukmani borok bebak nu phola kathar bai kobol jakbai kha hake phola saroma tui no buini kok bai kok salai kha o phola no Kristo bini mwtharokno subarnani bagwi phwrwngnani bagwi gathar khe suwi hamjaktal haikhe gathar khlaina bagwi rohorkha aboni bagwi no Epis 5:27 wo chung nugo mothano sapsutra khe majra krui khe kosom krui khe kodroja krui khe iba tei mungsa derama krui khe naithok rusukgui bini thani yapharo mana tui khe bo omono khlai wo oro hamjaktal hwnwi sajakmani abo wngkha Kristoni mwtharokni borok kathar borok kaham rokse borok sakno hamya bai gadal yawi kusung kathar khe hamjaktal bwsaino lamjaksokma haikhe naisingwi tongnai rok hake phari jeng Elembak nailai Epis 5:25 no tei 31:32 no nailai o sai hamjaknai rok Kristo bo sakno ruwi mothano hamjakma haino norok bo hiksongno hamjakdi hake oro Kristo mothano hamjakmano tolona khaiwise bihik bai bwsaino sului sajago 31 wo Elembago hai hwnwi samahai omoni bagwi no borok buma bufa bai kagwi bihik bai thansangnai hake a kwnwi kaisangnai oro pol bwhui bai bwsai hai Kristo bai mothabo abo haino thansangnai hwnwi samase 32 wo Elembakni o kok thaisa belai kotor bubo kok thaisa belai kotor hwnwi polromkha hake ang abono hai hwnwi romo abo Kristo bai mothani kokse takhuk bukhuk rok Adam ni aroni no bihik ebi snamjakha abo haino जों मथारकबो Kristoni अरनिनो आजाइवो स्लामजागो abo haikeno Kristo bai mothano bihik bai bwsai hai hwnwi oro jaga Paul clear khe sawo smai kajambo Jisaya diary bo abo haino salangkha 54:5 wo tamni hinba nono snamnai sano nosai bini mongno ongkha sengkrak rokni subrayung tei Israel ni kathar kok norok no mwthangnai sa bo bebak hayungni Kaitor hwnwi hwnjago hake जों boni hamjaktal bo sini bwsai hwnwi hwnjago phari जों Elembak nailai phinai phunukjakmani 19:7-8 no phari जों khasrangwi tongthoklaibano bono kotor hwnwi loplaibano mera busa kaijaknani jora sokphaikha aboni bagwi bini boroi tiyar wngkha mera busa mane Jisu bini borokrok bai malainani jora sokphaikha
rapture-ni jora sok phaikha aboni bagwi bini boroi tiyar wngkha bo thangmani poreo sabano rohorkha phola kathar no rohorkha o phola bini mwtharokno tiyar khlaithung sap sutra khlaithung majra kwrwi khe kosom kwrwi khe sutrang khe kodrojak kwrwi khe bo bini thani tiyar khlaibai yapharwi manna twi khe bo phola kathar no rohorkha bo kanna bagwi mane bini boroi kanna bagwi sal kokjak lailon kahamni ri kufur rojakha oro bini boroi wngkha Elembakni kokthai twi tongnai Kristoni o borok rok borok lailonni ri kaham rojakha lailonni ri kaham wngkha Kaitorni borok rokni samung kaham khlaima rok tei bo nailainai phunukjakmani 21 ni 9-10 no poranai paithakni birman kaisini tuk thaisini kupulung tuijak suwari khoroksini ni bere khoroksa ani thani phaiwi hai hwenoi sakha phaidi angnono mera busani bihik a hamjaktalno phunogwano 10 ang pholabai koboljakha haike a suwari ano hathai kusukni busu kotlangkha a hathai belai kotor bo ano Jerusalem a taun katharno chuknahani Kaitorni aroni ongkhorwi phaima phunukha omonono ama Kaitor sorok mera busani bihik a hamjaktal mata Jerusalem hwnoi salaibo bo paithakni salo nukjaknai tai bini thaniwo se thৈफ्लाया langna mannai hwnoi borok salaibo tamo khe takhuk bukhuk rok oro kono ama Jerusalem amani kok samaya abo chwng skango no silaikha mera bwsa wngkha chini subrai Jisu bini bihik a hamjaktal wngkha bini mwtharokni borok kathar rok se hwnkhe oro Jerusalem town katharno chuknahani Kaitorni aroni ongkhorwi phaima nukmani abole tamo chwng silainai phari chwng Elembak nailai silaina bagwi phunukjakmani 3 ni 12 no aro sawo koplai wngnai borokno ang ani Kaitorni noktharni tongla snamnai bo aroni thangphlaiglak ang bini saka ani Kaitorni bumung seinai ani Kaitorni taunni bumung bo seinai a taun wngkha Jerusalem taun kathar abo chuknahani Kaitorni aroni ongkhorwi phainai ang bini saka ani mwng katalbo seinai hwnkhe oro jaga koplai wngnai borok rokni saka tamo hwnaisa ang ani Kaitorni tonglabo snamnai ani Kaitorni bumungbo seinai tei ani Kaitorni taun ni mwngbo seinai tei a taun Jerusalem katal hake oro sawo koplai wngnai rok simi se a taun no mannai bini a koplai wngnai rok wngkha Kristoni a hamjaktal bo kifilui phaipro mwthangwi tisajaknai rok takhuk bukhuk rok chini Jisu chwngno kok rowui klangjak bo kifilui phaiphinai hwnoi Johan soimani kothoma kahamni 14 ni 3 no chwng naikhankhe nogo ang thangbaiwi tongthai snamwano ulo ang kifilui phaiwi norokno ani aro klang phaiwano hake ang tongthanibo norokbo tongwi manwano oro jagao Jisu tamni bagwi Jerusalem wo ang tongthani wo norokbo tongwi manwano hnoi salia tamni himle boni sagri rokbo ang haino murkho butwa gaja mungsano romai manya aboni bagwi Jisu o kokthaino salia hakebo ulo boni phola kathar nor horoi aborok no joto sawai man runani hi rohornai hnoi sawai klangbo teibo 2 Peter 3 ni 10 o chwng omohai hnoi nogo subraini sal sikok haikese phainai mane Jisu phainani pro sikok haikese phainai a salo nokha gorum sawai kamawi thangnai
नखानि साल ताल तै आथुकुरिरok गोमावै थांबायनाय जों सारबाय बिनि आरो तंमानि माने ओ पृथिबियाव जे तंमानि बेबाकनो गोमावै थांबायनाय होनै जों नुवो बनि तलानि बोतां 13 no नायलायनाय जोंखे काइटरना होनै कग्रमानि आ हा कतालबाय नखा कतालनो नायसिंगै दंगो आ हा कतालबाय नखा कतालंखा ख्रिस्ट' सिनि bagwi tongthai snamani आ हा कताल आबोनो जेरुसालेम टाउन गोथार आरो से borok kahamrok tongbainai माने जेरुसालेम टाउन गोथारो से borok kahamrok Kaitor bai जिसु bai mwthangै tisajak rok tongbainai होनै जों और जागा क्लियर के नुवो जों Elembak नायलायफिनाय फुनुकजाकमानि 21 नि 1 निसिमि 2 जरा फरायनाय आफु आं हा कतालबाय नखा कताल नुखा सकांनि हाबाय सकांनि नखा गोमावै थांखा दैज्लांबो ग्रैखा आं जेरुसालेम कतार टाउन कथारनो जुगना हानि गाइटरनि आरनि अंखरै फायमा नुखा हामजो कताल हायखे गानै जुमै टियार अंगै बोसायबाय मालायना फायमा हायखे अंखरै फायमा नुखा हाखे जों साबै मानखा गोप्लाय अंनाय रौसे हा कताल बाय नखा कताल जेरुसालेम कताल टाउन आ हामजो कताल हाय गोथार टाउन न माननाय आ गोप्लाय अंनाय रौ अंखा काइटर बाय mwthangै tisajak रौ borok Kristo bai baksa 1000 bosorni bagwi ha katal bai nokha katalo bugra angui tongnai abono Jerusalem katal taun kathar जों Elembak नायलायनाय फुनुकजाकमानि 20 नि 6 no सिगां mwthangै tisajaknai rokni bisingo khopjaknai rok borok hamsajak borok kaitorni borok se borok tei thैना नांलाखा borok kaitor bai Kristoni ojaingnai borok nokha bisi sasai bobai baksa bugra angui tongnai bobai baksa mane Kristo bai baksa bugra angui tongnai phaidi जों borok highlight point namani Galatias ar 26 nobo नायलायनाय फरायनाय फियाबा सुकना हानि जेरुसालेम के सेलें खाति जागिया बंखा जिनि आमासे अ पॉइंट न तो यसे आमा काइतर सरक जिनि आमा जेरुसालेम तंगो हनै प्रचार खलाइवो तामोखे पल और समाय कसाम पालायनै बाय समाय कतालनि ककसे साइ दंगो समाय कसाम माने ताबकनि जेरुसालेमनि जिउस इहुदी सरकनो बुजावो आबो ताबक बु सेलें खाति जा फियाबा सुकना हानि जेरुसालेम के सेलें खाति जागिया आबंखा ओ जेरुसालेम Kristoni थैबाय गोप्लाय अंगै हा कतालबाय नखा कताल ओ जेरुसालेम टाउन कताल गोथारनो माननाय रखे सेलें खाति जागिया जों ओ हानि बसा हनै होनमासे फारि जों लास्ट टेकाइसा बक पॉइंट नामनि आबोनो नायलायनाय याफां 1 नि 26-27 न फरायनाय हाखे काइटर हाय हनै साखा फाइदि सोंबाय कौशलखे बरकनो स्नामनाय जों अमो हायखे स्नामनाय दैनि आरक नखाव बिरनाय तग्रक तै नौनि बलंनि बेबा याब्रै माल मातारक तै मालै हिननाय रकनि साकाव बरकनि सुवार दंनाय हाखे काइटर बरकनो बन कौशलखे स्नामखा जेला तै ब्रैखे बरकनो स्नामखा अरो माता जेरुसालेम सरक हाय हनै फोरोंबा जों बाय कौशल खे हि हमा जागा काइटर साइचंले अंगिया हाखे काइटर बरकनो बनो कौशल खे स्नामखा जलाते ब्रैनो स्नामखा हिनखे जला काइटर नो कौशल खे स्नामजाखा हिनखे ब्रैनो कौशल खे बो आमा काइटर तंनाय हनै बरक प्रचार खलाइवो तमोखे ताखौ बुखुक रक नरक सिदि सुकना हावा कोनो आमा कुनो ब्रै काइटर तंगो हनै Elembak proof maniako फिया सुकना हानि स्वारि रकनो सुदासे बुरै तंगो हनै जों नुगियाखो
tamo ke sini Bible Trinity Kaitor mane Kaitor kathamni kogle proof rojago phari jeng Elembak nailai 1 John 5 ni 7 no phia sukna hao sakhi katham tongo aboro khe pha ko tei phawa kathar o katham thamni no kaisa se tei bo John 1 ni simi 3 jora naikhe jengnogo kok yaphangni simi no tongo kok Kaitor bai tongo tei o kok no Kaitor yaphangni simi no kok Kaitor bai tongo bini yaktui no Kaitor bebak no snambai kha asuk hamjakmani bisingo bono karoi mangsaphano snamjakya hanai jengnogo tei bo Kolosai 1 ni 15 nugo Kristo ongkha nukjaya Kaitorni mwthang bose puila achaigrana sajla asuk hamjaknai rokni slai bose kotor tamni hinba bo bai se Kaitor sukna habai o sangsaro joto manaino snamo mwthai rok hoda rok bogra rok tei bokhok rok bai nukjaya phano ongthong nukjanai phano ongthong bebak manaino snamo Kaitor bini yaktui bini bagwi bebak sangsaro snamkha tei 1 John 1 go sengnugo yaphangni simini tongmani a mwthangnai kokno tuibui jeng norokno suihoro jeng abono khnakha mokol bai thangno abono nukha jeng abono nuksukha no phia yak bai thangno abono tangkha hunai John clear khe jengno sawo hakhe jeng sawai mankha o sangsar snamya sinibo snamphorobo snamma porebo o katham tongo aboro ongkha pha sajla tei thola kathar o katham kaisa se aboni bagwino borok jengno kosolkhe snamnai hanai salaiwo abono no 1 Korin 8 ni 6 Paul bu hai hanai phurungo sini bagwi Kaitor kaisa susukse bongkha sini apha bo bebak no snamnaisa bini jaroino jeng tongo subraibo kaisa susukse bongkha Jisu Kristo bini yaktui no bebak snamjakha bini bising tuino jeng tongo jeng yaphang 2 ni 7 2 ni yapharo tei 2 ni 21-22 rogo naikhankhe nogo Kaitor sawo borok saijung susukhe tongma hamya bini bagwi loge song snamnai saboni loge song adamni abo Kaitorni ya Kaitor ebibai adam no alada khe snamya abo adamni aroni no ebino snammo ang ama Kaitor srono sengna musugo Kaitor sangsaro masa chla snamkhe masa buri snamya diba Kaitor sangsaro mayung chla snamkhe mayung buri snamya diba abo bude sukna hawo mayung Kaitor je masa Kaitor honoi tongsinai haide sangsaro buphang phangsa tongkhe aro kusugo buphang Kaitor tongsinai yongsa kuksa tongkhe aro kusugo bu tongsinai haide takhuk khuro omo hai english maya Kaitor naiwo sangsaro ethung bangthung tei kuplung ungthung jeng tabokse o kokrokno sawai mano ernani bagwi saijungya kwnui nango tamo khe Kaitor aphono sawai mano Adam saijung erowui manya aboni bagwi Adam ni aroni no bini bekreng tei bahan barabai ebino snamoi rowo joto borok no sawai mandi Kaitor ongkha phan ganang bini musung tei jephano khlai mano tei ani Kristo ni takhuk bukhuk no ang koijao norok sakbai thangno Elembak bai kwrwngwi tongdi norok jepha kokno no clear ongyawi yaprino tasedi hake tinini video asuk nung sithang Kristo no hamjaknai takhuk bukhuk ni thani o video no share khlai di tei video no khalogoi nai tongnai takhuk bukhuk no Kaitor simung katal khe rwthung hamari rwthung।